أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ХӀурматиял диналъул вацал, яцал. Гьале нилъеда тӀаде бачӀун буго хирияб РабигӀул аввал. Нилъее хирияв МухӀаммад саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам гьавураб моцӀ. Элъ нилъее жибги хирияб моцӀ. Мавлидал гьарун, гӀалайгьиссалам аварагасул мавлид нилъеца абураб жо ккола, гӀалайгьиссалам аварагасул бицун мажлисал гӀуцӀун. ЦӀаралда мавлид абуниги, щиб абуниги, гьеб буго нилъеца, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, нилъее вокьулев авараг вокьи загьир гьабун, Аллагьасе шукру гьабун, цинги диналъул вацал, рокъоб гьабулеб бугони, нигӀматалъун кваназарун, гьоболлъи гьабун, Аллагьас кьураб нилъее гъудинаб кӀудияб нигӀматалъухъ шукру гьабулеб мажлисал, гьел мажлисал гьарун нилъеца кӀодо гьабулеблъун бугеб моцӀ тӀаде бачӀун буго. Нилъеца ТӀадегӀан Аллагьасе, МухӀаммадца абухъе рецц бугоха, диналъул вацал, щибаб лахӀзаталъ нилъеца гьабизе кколеб, нилъ бусурбабилъун гьарурал. Гьеб исламги нилъее, гьеб жив разияв, жинди ТӀадегӀан Аллагьас Къуръаналда абун буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام». Аллагьасда аскӀов къабулаб, хӀакъикъияблъун бугеб дин ислам бугин абун, гьеб жинди цинги къабулаб, жинца цинги ракьалда цинги тӀибитӀизе хӀукму гьабуралъун бугеб дин нилъехъе щвезабизе, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, авараг витӀарав, рецц Аллагьасе буха. Бусурбабилъунги гьарун руго Аллагьас нилъ, гьев МухӀаммад, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, нилъехъе витӀунги кӀодо гьарун руго гьес нилъ. Гьединав гьев аварагха, диналъул вацал, гьесул тарих нилъеда бицун, гӀемераб бицунги цинги букӀинарищ хабар рагӀун, 13 соналъ Маккаялда, захӀмалъиялда, къварилъиялда, жинца ТӀадегӀанав Аллагьасул амру жиндихъе бачӀаралдаса нахъе, дуца гьаб Аллагьги цо вукӀинги, хӀакъикъияб дин ислам букӀинги ракьалда бицин абун жинда тӀадкъаралдаса нахъе лахӀзаталъ чӀечӀогун, цин 13 соналъ Маккаялда захӀмалъиги баччун, къварилъиги баччун, тӀадгӀадамазул чӀухӀдариги баччун, балъголъиялда, къварилъиялда, загӀиплъиялда жинца гьеб дин тӀибитӀизабураб цо лахӀзаталъ чӀечӀогун. Цо иш, أدى الأمانة, гӀалайгьиссалам аварагасул сифатаз буго, أدى الأمانة, жинца аманат тӀобитӀараб цо иш, цо гьитӀинабниги амру камичӀогун жинца гьеб тӀубазабураб. Хадуб 10 соналъ Мадиналдаги гьединго исламги загьирлъун, цинги бусурбабиги гӀемерлъун, ккараб мехалъ рагӀудалъун, ккараб мехалъ хвалчадалъун, бажарараб гьабун, гьаб динул ислам ракьалда тӀибитӀизабун, гьеб цинги ракьалъ бакӀ-бакӀалде дуе рикӀкӀа-рикӀкӀаде гьеб исламги щвезабун, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, ракьалдасан жив Аллагьас нахъе вачарав, гьев гӀалайгьиссалам аварагасул умматлъун нилъ гьарулелъухъ нилъеца шукру гьабизе кколха, диналъул вацал. Гьединго ТӀадегӀан Аллагьасе шукру гьабизе ккола нилъеца, диналъул вацал, гьесие жинца кьурав хулафаал, гьев араб мехалъ гьеб дин тӀагӀинчӀо. Гьелъие Аллагьас кьуна хулафаал, ункъавго халифасдасан байбихьун Абу Бакр, ГӀумар, ГӀусман, ГӀали, رضوان الله عليهم أجمعين. Гьездасан байбихьун, щибаб заман бихьун, щибаб бакӀ бихьун, гьаб исламалъул хӀажалъи жинде ккараб мехалъ, ТӀадегӀан Аллагьасул дин щула гьабизе магӀал гӀадин чӀолел, доб цинги магӀалъ жиб кьабураб мехалъ тупала жиб кьабураб жо кколеб киниги, гьедин ислам кквезе магӀал гӀадин хӀажатал гӀадамал ругел, хӀажалъараб мехалъ, ислам гӀадамазде гьединал хӀажатал хулафаал жинца кьурав Аллагьасе рецц буго гьабизе ккола, диналъул вацал, нилъеца. Гьединав хулафаалдасан Аллагьас нилъее гьавурав, нилъер ватӀан цояв, нилъер мацӀ цояв имам Шамил, قدس الله سره، رحمه الله, имам Шамил нилъее кьурав, диналъул вацал, гьелъие нилъеца Аллагьасе нигӀмат, шукру гьабизе ккола гьеб нигӀматалъухъ. Гьелъиеги шукру гьабилъун, гьеб шукру гьабилъун нилъер рахъалъан букӀунаха, диналъул вацал, жакъаса мажлисги, гьаб гьабураб конкурсги. Гьеб гьединал нилъее конкурсал гьаризе рес бегьулел, тӀанидасан конкурс гьабизеги бегьулел, дуниялда бокьараб бакӀалда бихьизабизеги бегьулел, бокьараб мацӀалда перевод гьабунаниги хӀакъикъияб букӀине кколеб, гӀилмияб цинги хӀалтӀилъун гьабулеб, гьадинан тӀехь хъвалел муъминзаби, диналъул вацал, Аллагьас нилъее кьеялъухъе шукру гьабизе ккола, диналъул вацал, нилъеца. Гьеб буго нилъее кӀудиял цинги гьал нигӀматал руго, нахъасан къотӀи гьечӀел Аллагьас чӀахӀи-чӀахӀиял нилъее нигӀматал. Нилъ Аллагьасе рокьун рукӀиналъе гӀаламат буго гьеб, нилъеца Аллагьасеги гьелдалъун, гьелда рекъараб шукру дани жаза, цинги Аллагьасе шукру гьабизе кколаха, диналъул вацал, рагъа рашаризе кколаха. Гьелцинги гьелъие мисаллъун, дарслъун жакъа гьале гьаб нилъер конкурс, гьеб жо гьаби кколаха, гьеб нилъеца шукру гьабилъул цо гӀаламат. Дарслъун цогиги нилъеца гьелдаса босизе ккола, диналъул вацал. Гъоб гьадин гӀолохъабазеги, кируги цинги гьесиназги цӀалулелъул тӀахьал, гъов Шамил, قدس الله سره, гъов цо заманалъ вукӀарав киноялда вугев чи гурелъул, ялъунани батӀияб дуниялда вукӀарав, батӀияб гӀумруялда вугев чи гурелъул, нилъго гӀадав чилъидал гъов, хӀисаб гьеха, диналъул вацал, гъос гьабун бугеб хӀалтӀи Аллагьасул дин цӀун, гъов вукӀинчӀо рагъ къваригӀарав чи, гъов вукӀинчӀо гӀадамал чӀвазе къваригӀарав чи, гьеб тӀахьалдасан бихьула, гъов вукӀинчӀо би къваригӀарав чи, гъов вукӀана жиндир мацӀги, жиндир динги, жиндир къартӀги, жиндирги, жиндир халкъалъулги, жиндир гӀадат-гӀамалги цӀунизе бокьарав чи. Гъосие бищун хӀинкъараб жо букӀана, батӀияб диналъул гӀадамазда релълъун бусурбаби жиндир ватӀан лъугьин букӀана гъосие бищун бокьичӀелъун бугеб жо. Доз цинги гьединал гъолда рекъарал шартӀал ахиралдаги имам Шамилица лъуна, нилъеда гьебги лъала. Гьел шартӀалги гъол цинги гъо заманалъул пачаяс хвезаричӀин ратулаха нилъеда тӀахьазда хъван, гьеб нилъеда лъала. Нилъееги, диналъул вацал, жакъа гьебаласа кӀудияб дарс буго босизе. Гъос гъодин жодор гӀумруги кьун, жодор яхӀги кьун, жодор цинги бажариги кьун, цӀунаралъун вугел, гъоб цӀунизе яхӀ бахъаралъун вугел, гъоб гьагъалдицис рикӀкӀаралъун вугел жал жакъал дуниялалъ, нилъего загӀифлъиялъ, нилъего кӀачанлъиялъ, дуниялалда хъантӀиялъ, дуниял цинги берциналъун бихьиялъ, ялъинги гъодинго батӀияб диналъул жал берцин бихьиялъ нилъеца нилъего бокьун кьезе бегьилищ? Нилъеца нилъер дин цӀунизе ккеларищ, диналъул вацал? Киназго жододор халкъал жододор дин цӀунулеб бугелъул, нилъецаги гъодигӀан кӀудияб имамзабиги нилъеда гьоркьоса рукӀаго, гъодинаб кӀудияб хӀалтӀи гьабурчагӀи нилъер умумул гьоркьор, нилъецаги дин цӀунизе ккеларищ? Гьеб дин цӀунизе ккани, гьеб лъазабизе ккеларищ? Гьелъие цинги Аллагьас Къуръаналда абун буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون». Бащадал рукӀунищила лъалелги лъаларелги гӀадамал? РукӀунаро, диналъул вацал, бащадал рукӀунаро гьел. БецӀлъиги, гвангъиги, нурги бащалъа букӀунаро гӀадинан, лъалебги лъаларебги чи бащада букӀунарилан. Гьелцинги, диналъул вацал, нилъеца лъай, динияб лъай, дин лъазаби кутакалда кӀвар бугелъунги букӀинги бичӀчӀун, гьеб лъазабиялда тӀадчӀей ккеларищ, диналъул вацал? Гьанже гьеб лъазабизе, дин лъазабизе жакъалдасан санагӀатаб заман щиб бугеб? Гьеб батӀаго мадрасабаздаги ун, дубал бугецинги программаги тӀаде босун, гӀараб мацӀалъ, гӀараб къайдалъ иш лъазабизе кколеб? ГьечӀелъул, гьебго МухӀаммад цинги ХӀамзаясул нилъер хъвара, гӀажамалъ хъваралги ругелъул, гьебго тарихалъул гӀалайгьиссалам аварагасдасан байбихьунги, асхӀабзабаздасан байбихьунги, гьединго магӀарул мацӀалъ хъваралги тӀахьал ругелъул, цинги рахӀмалла Къурбан ХӀажиясул гӀадал, гъодобеса АхӀмадил гӀадал, гьугъул тӀахьал росун, диналъул вацал, гьаб санагӀат щун вазаб нилъеца лъазабизе ккола дин. Гьединго лъазабизе ккола нилъеца кинабниги, жакъа конкурс бугелъул, лъай кӀвар бугеб жо бугелъул, бичӀчӀулеб бугелъул нилъеда, лъазабизе ккола нилъеца кинабниги нилъер дуниялда хӀажатлъабщинаб жо. Инсан бегьуларо цояб рехун тун цоялда вуссине, кинавниги чи, кинав чи дин лъазабиялдаги вуссун, нилъер цинги тохтурзабиги, нилъер инженералги, нилъер цоги-цогидал гӀемерал махщелал рулъул къварагӀунел, гьугъубги шаргӀалъ тӀадаб буго, Аллагьас тӀадаб буго нилъеда лъазабизе, лъалев чи вукӀине. Гьелцинги гьаб нилъер конкурсалдаса дарс нилъеца босизе ккола гьедин рахъалдасанги. Нилъер Аллагьас кьурал нигӀматазе шукру лъай цӀикӀкӀинабиялъун гьабизе, дин лъазабун, хӀажатабщинаб жо, диналъул кинабниги жо лъазаб, жинда дандчӀвалебщинаб жо лъазабун, гьединго дунявияб нилъер бусурбабазул мужтамагӀ, исламияб общество, бусурбабазул, нилъерго общество гӀуцӀизе ккани къварагӀунщинаб жо лъазабизе яхӀ бахъизе ккола. Гьелъиеги нилъее Аллагьас кутакалда санагӀатал чӀезарун руго, нилъецаго гӀарцал кьун, нилъецаги кьун гӀарацго малъизе кколеб букӀараб жо букӀана нилъеда жакъа гьаб школалда малъулеб бугеб хӀалтӀи, гьадин чӀобого хӀукуматалъ гьабун букӀа. Нилъецаго кьезе ккезе букӀана гӀарац, гьел лъималазда математикаги, цогиде хъвазеги, цӀализеги, физикаги, химияги малъаралъухъ, гьеб кинаб жо лъачӀого букӀунарелъул нилъер иш. Нилъецаго кьезе кколаан, диналъул вацал, гьелъухъ гӀарац букӀараб, гьебги нилъее Аллагьас сабаб рекъезарун хӀукуматалъ чӀобого чӀезабун буго. Гьединго нилъеда цинги ахиралда абила, конкурс цохӀо тӀехьалъулъ букӀун жо букӀунаро. АсхӀабзабазул разияллагьу гӀангьум букӀунаан конкурс. ЛъикӀлъиялда жаниб, кинабниги лъикӀлъиялда жаниб букӀине ккола конкурс. Кинавниги чи вукӀине ккола къеркьелев, Аллагь разилъи цӀикӀкӀун жинца суннатлъи жан балагьила, цо диналъ вацас гьабураб берцин гӀамал берцин дуцаги босун, цинги гъоб гӀамал дуцаги дагьаги лъикӀ гьабизе къеркьон гьедин вукӀунаан асхӀабзаби разияллагьу гӀангьум. Гьебги нилъецаги жакъа цохӀо тӀехьалда къолъун чӀечӀогун, конкурс кинабниги лъикӀлъиялъул рахъалъа, цинги цо росулъ бугеб лъикӀ гӀамал цоги росаца гьабун, цо диналъ вацас гьабулеб гӀамал цогидаз гьабун, кинабниги лъикӀлъиялъулъ المسابقة في الخير абула ТӀадегӀан Аллагьас Къуръаналдаги абун буго гьадинал лъикӀал гӀамалазул. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون, гьадинал лъикӀал гӀамалазулъ къеркье абила цоцалъ, гьабе абила цоцалъ конкурсалги цоцалъ цинги къеркье кинабниги бусурбаб вацайин абун. Гьебги буго жакъа цинги, диналъ вацал, нилъеца дарс босизе кколелъун буго жо, нилъе лъикӀлъиялъулъ гӀей букӀунаро, лъикӀлъиялъул нухалги гӀемерал рукӀуна. КӀварас кӀвараб гьабун, ТӀадегӀанав Аллагьас гьаб нигӀматалда гьадин, гьитӀинаб МухӀаммадцаги бицана, рахӀаталда цинги дин лъазабизеги, гьеб тӀибитӀизабизеги, гьелъул цинги гьелда рекъон хьвадизеги нилъее рес кьураб заманалда, цинги гьеб лъазабиги, гьелъа шукру гьабиги нилъер рахъалъан кутакалда рекъараб букӀинарищха? Аллагьас гьадинаб конкурсал гӀемер гьаризе, гьанир гӀахьаллъизе киназего тавфикъ кьеги, гьал лъикӀал мажлисал цинги гӀуцӀизеги Аллагьас тавфикъ кьеги, гьенир рачӀинеги тавфикъ кьеги, гьенисан пайда бугеб, мунфагӀат бугеб, цинги мунфагӀатгун пайдагун нахъруссинеги Аллагьас киназего тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.